Berita kepenudi, Sapit Menteri Kuasa Enggau Pemeruan Rampa Menua Datuk Dr. Hazland Abang Hipni nerima manah inisiatif Perintah Sarawak ti bejalai ke sekeda projek besar di Sitak Kunsil Negeri Dun Demak Laut. Ia madah ke pemansang tu deka meri pangkak besar kelebih lagi ngagai pemansang ekonomi komuniti lokal seraya nambah ke rentayan penyambung antara sitaknya enggau pelilih bukai. So those are the mega projects for Demak Laut, the deep sea port, the airport, naval base, the Sejingkat Bridge, and the housing. And the housing. Sejingkat berapa berapa peratus sudah dapat? Uh, now, according to the jambatan bila dia siap? Ya, ya, jambatan dia saya rasa dah 60 hingga 70 peratus sebab dijangka siap pada hujung tahun ini. Dan signifikannya of course lah dia akan memendekkan jalan ke Samarahan. Memendekkan lah, jadi lebih cepat dan lebih dekat. Jadi kesan sosioekonomi akan sangat-sangat impact impactnya sangat besar kepada seluruh kawasan Samarahan Petra Jaya. Ia madah munyinya maya dirandau pemberita bak pengerami ngelalu pengabang Hari Raya Aidilfitri diatur ia ditu kena hari enam. Bekaul pengeraminya Kaban Kunsil Negeri Adun Demak Lautnya terpantu pati medak timbal ti cukup manah hari peranak ti bisik datai ngericah pengeraminya. Kelimpah hari komuniti lokal, Sapit Premier Sarawak Dato' Amar Profesor Dr. Sim Kui Hian megak bisik datai ngericah ke agi pengeraminya. Nangkan kenya Dato' Dr. Hazland ngadang urung 5,000 peranak dekat datai bak pengeraminya belabuh hari pukul 10 pagi nyentuk 2 lemah itu. Yang madah ke buah pihak laban penatai pengabang nambah ninting tahun ke alai tahun yang tadi lebih 3,000 pengabang ti datai ngericah pengerami ngelalu pengabangnya.